i sanggam RC siapa tung panin ah a kiphuak tawm Mary nu le pa tangthu tomno cik khat a ngai hi pah ni. Anna le Joakim te pen a cing khinsa ta a nei lo, leitung si le sa kizopna tawh, leitung si le sa i gamtatna tawh ta a nei thei nawn lo e. A nu le pa thungetna Pasian a gelkhol pen hihte nupa teek khinta, nau neihna kang khinta, Kha Siangtho in a gaisak e. Na theih ding uh. Tua Kha Siangtho in a gaisak ahih manin Mary in mawhcialna nei lo. I siapa in ah Mary nu le paten ta nei thei lo uh hi ci hi. Nau nei theihna zong kang hi ta, zong teek ta, huai ta uh hi ci hi. Leitung si le sa gamtatna tawh zong ta nei thei nawn lo uh hi ci hi. Tua ahih leh hihte nupa in ta a neih theih nading uh a mihing lam pan hanciam theih zahin hanciam khinta cihna ahi hi. Tua ahih manin virgin nawn deksuai lo cihna pen kilang mahmah hi. Tua ahih manin tua bangin a virgin nawn lo pasal tawh deihzah khop a a na omkhawm khinsa numei khat pen Kha Siangtho in mawk gaisak dihdih lai zang lo ding hi. Tua bang gawp khawngin a Kha Siangtho in na a sem hi lo hi cih phawk ding hi hang. A kiphuak tawm RC te upna kong gen ma in ah thu khat hong theisak masa nuam ing. Jews mite in ah ta nei thei lote pen Pasian samsiatna a thuakte ahi hi ci-in a lungsim sung vuah ngaihsun tawntung uh hi. Mary a nu sung pan koici bangin ah hong suakkhia hiam cih tawh kisai tomno cik khat RC te upzia sanzia hong hawmsawn nuam ing. Mary i nu le paten ta nei thei ngiat lo uh hi. Zong teek ta, huai khinta uh hi. Tua ahih manin ta a neih theih nading vua Mary i pa pen sehnel gamah va pai in ah ni 40 sung antangin thu va ngen hi. Tua mah bangin Mary i nu in zong a inn ah inn a ngak kawmin a huan sung vuah ta neih theih nadingin ni 40 sung antangin thu ngen hi. Ni 40 a cintak ciangin Mary i nu kiangah vantungmi khat hong kilang a, Anna aw, na thungetna hong kiza zo hi, ta na nei ding hi, ci-in hong gen hi. Vantungmi kiang pan thuthak a zaktak ciangin Mary i nu in zong dawng kik a, Aw Topa aw, ta ka neih zenzen le a nuntak sung tawntung Pasian nasem dingin kong piakhia ding hi, ci-in gen hi. Tua mah bangin sehnel gama om a pasal kiangah zong vantungmi khat kilang a, Joachim aw, ciahta in na thungetna hong kiza zo hi, ta na nei ding hi, ci-in gen hi. A pasal zong sehnel gam panin inn hong tuntak ciangin, Aw, Topa in i thungetna hong dawng hi, ci-in a nupa un lungdam ko khawm uh hi. Mary i nu Anna in ah, Aw, kei ta nei thei ngiat lo dinga samsiatna ngah nu pen tun tua samsiatna khempeuh Pasian in ah hong lakkhiatsak khinta hi. Tun ken ta nei ta ding, ken mawhna zong nei nawn lo hi ing, ci-in gen dan hi tuak hi. Tua ahih manin RC te in ah Mary i nu Anna pen ta nei thei ngiat lo ahih laitakin ta a neih theih nadingin Kha Siangtho in ah gaisak hi, ci-in um uh hi. Tua ahih manin Mary pen Topa Jesu mah banga Kha Siangtho i gaisak ahi hi, ci-in um uh ahih manin RC te in ah Mary pen mawh nei lo nu ahi hi, ci-in a um uh ahi hi. Ahih leh Pasian kammal bu 66 Lai Siangtho Thuciam Lui sung ahi a, Thuciam Thak sung hi ta leh tua bang thu a ki-atna mun khat bekbek mal khat zong om hethet lo ahih manin ah hih pen mihingte i phuahtawm tangthu ahi hi. Tua ahih manin kong it sanggam aw, Lai Siangtho sunga om Pasian kammalte upsawm zaw na hi a, ahih kei leh Lai Siangtho sunga a om lo mite phuahtawm ngeina tangthute upsawm zaw na hi hiam? Rom laikhak lian 3 a neu 23na sungah mi khempeuh a mawh ciat hi ci. Leitung mi khempeuh in ah luahsuk mawhna nei ahihna pen Lai Siangtho in kiciantakin hong gen zo ahih manin tua thuman thutak nang tun telta na hih manin mite phuahtawm ngeina tangthute upsawm zaw maw, ahih kei leh Topa kammal bek mah hi ci-a up sawm zaw na hi hiam? Nang tungah tun kinga ta hi. A dahhuai mahmah thu khat in bang hiam cih leh i sanggam RC te in ah Pasian thu sangin ah mihingte ngeina phuahtawm tangthu cih khawng peuh thupi sa zaw le um zaw sop mawk uh hi. Tua ahih manin mihingte ngeinate le Pasian thu a kituah kei a leh tua ngeinate pen nusiat vingveng ding ahi hi.